Inuulluarina nunaannga asanartutit. Ulloqaavoq aallarfissara. Inuulluarissi inuit asanartusi. Tassa maanna aallalerpunga. Najoreerlusi aasap ulluini nuanningaartunik allanik naleqanngittuusaasunik. Aallalerpunga nuannaarpungali. Pillugu nunannguara. Tunivaanga pilluaammik angingaartumik. Tamaani inuutillunga. Uterumalumi nalunngilara. Tikilluaqqusaajumarlunga misorlu allat taama pisaritinna. Nunannguara qitornatit asagaakkatit ilumut taama ippoq taamaattumik. Oqaqqillanga inuulluarissi qujanarlu tamanut pereersunut. Pavia. Ilumut tassa aallalerpit? Suu, nunavissuarmukarniarpunga Københavnimut ilisimatusariarlunga. Pavia, suna tappavani ilinniassagakku? Maani ilikkarsinnaasatit tamaasa pigivagut. Aataa, pissutsit allanngortarput, soorlu illit ulluni qaangiutereersuni inuuvutit. Uanga maani atorfikkaanngorsinnaanngilanga. Takorloorpara ingeniørinngornissara, ikaartarfissualiorlunga, nunarsuaq ataatsimoortilerlugu, tusaamasarsuanngorlunga. Kisiannimi Pavia. Aataa, Paviamik taajorunnaarniannga. Paulimik taasalerniannga, Pavia kalappalutsigisorsuuvoq. Pavia. Pauli. Pavia, Pauli. Kalaaliuvutit, soorlu aamma uagut kalaaliusugut, taamaattuaannarsimallutalu. Aap, taamaassinnaavoq. Kisianni uanga maaneeruusaaginnarsinnaanngilanga, soorlu silarsuaq allanngoriartunngilaq. Soorlu susoqanngitsoq uanga aallarusuppunga. Aataa, uanga ilittulli iliorusaaginnarsinnaanngilanga qajartorlunga pinialullungaluunniit. Nalunngilaq ataataga qanoq pisoq. Aap. Tikinngitsoorpoq. Ilaannikkut tassa taamaattoqartarpoq. Ilaannikkut apuutinngitsuugissortoqartarpoq. Aap, taamaassinnaavoq. Kisianni uanga nej. Uanga aallarniarpunga. Inooriaaseq nutaaq misigerusuppara. Ila qallunaanut silaarutilersoq. Soorlu arnakasiat taamaalisoq. Suna piviup? Qallunaanut silaarutooq. Aap. Ukiorpassuarni qallunaanit nunasiaataareersimalluta, katersugaasivik patarnitersuup iluani mattussimallutalusooq. 50-60-ikkut nutaamik inooriaaseqaqqulerpaatigut, allaat Biibilimik nutaamik tunilluta. Upperisa nutaaq. Illit tassa Biibili nutaaq G60-imik atilik. Oqariartuuteqarputit inuunermik nutaamik. Aap, tamakku pivasi. Naligiissitaalerpusi ilaa? Naligiissitaaneq. Uagut tamanna piumasarinngisaannarparput, ilissi piumasarsi. Takkuppusimi nunarput, pisuussutivut, upperisarput. Kulturerput tiguarlusigit naamerluinnaq naligiissitsinermik oqaaseqanngilluinnarit. Morten, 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 eqqissillutit kamappallaarnak. Uagut danskiusugut annaakkiartorsimanngitsuugutsigit suli kusisimassanngikkaluarpusi. Itsartullu suli inuullusi ilaa. Tailui. Taamaattoqanngilaq. Anerneqaraanni timeqaraannilu naammappoq. Ilaa Morten. Aap. Inginnermik kalaaqqani anersaartorpugut qivi suli. Takuiuk. Ataatsimilluunniit itsi inuinik oqaaseqanngilluinnarit. Tassami kisianni suli ilissi imaakkas. Kristianguanga. Nalunngiliuk panipput. Pavia Paul anaanaa qanoq pinersoq qallunaat silaarukami. Anaanaga eqqartornasiuk. Aap. Imerajuttut issiavik palaavaniittualerpoq. Tamani illaruaataalluni ataqqineqarani. Inuuninni tassannaavaa angerlaqqinngisaannarpoq. Tarnigalugu nutinngilaq. Qaa anaanaga eqqartorunnaalaarsiuk. Taamatut nipeqarniarujaappi. Aap, sila tusarnerussaaq. Annernarpallaaqaarmi. Palasi oqaasii silatuut ilisimaattulli. Eqqaamanngiliuk palasip ikiortaata tusarnaarukkunni palasimut allamut allagaai. Pavia kalaallit allagaa pivigit? Aap. Ajoqersuisumut Pauliumut allagai. Ilaatigullu ima allassimalluni. Nunannguarput sølveqarlunilu kuulteqarsimassappat. Qujanaqaaq aputit sermillu ataani toqqortaammata. Taamaalilluni qallunaanut piumatoorsuarnut sermersorpaatigut. Tamakkununnga pisuussutitsinnut kuussaanngitsunut. Aap, allakkat taakku eqqaamalluaqaakka. Paviali kukkusimavoq. Ha? Qanganngoqaaq allakkami. Oqarluni nuannaarluni. Nunannguarput piitsuinnavimmat. Aatsitassaqanngivilluni. Oqarpoq pilluarluni. Uumasoqarmat ima. Tassani immata tamarmi kalaallit inuussutivut. Pavia nuannaarpugut. Allarikkatit takullugit. Aliasuutigisaavulli aakkut. Ilumoorutiarsimagavit. Qaqqavummi Qaarsoq Qisuk. Sermimi poorsimasoq. Neqarmata nalilissuarmi. Kuultitut piumasaasuni. Maannami imaaliorpuna. Amaqutut perlilersutut. Qaqqavut saassuttareerpaat. Aatsitassat piiarlugit. Pavia nalunngilara. Maanna inuusuni. Sorsoqataarusugassaqisoq. Inuusatsimut pillugit. Pavia nalunngilara. Maanna inuusuni. Sorsoqataarusugassaqisoq. Inuusatsimut pillugit. Naamik, siullermik oqaaseqaqqaalaartariaqarpunga ila imaak. Soraluuk. Erinarsunga taanna aamma ilinnut erinarsugarivarput. Aa, taamaappammi uanga ingerlasariaqarpunga eqqissillusi inuulluaqquniassaasi. Ilumut. Ernera. Inuulluarina. Guutip najorlisit pilluaqqullutillu. Qujan. Soraluuk. Ilumoorpa Københavnersuarmut ilinneriartulertutit? Suu, ingeniørinnguleriartulertunga, sanasalerniassagama. Sumiussutsi puigorakku? Naamik, naamerluinnaq. Kisianni uanga ilissitut inoorujuinnarsinnaanngilanga aalisartuullunga, piniartuullunga, raajarniartuullungaluunniit. Illit kulturi puigorakku, naggueqatitit pinngorfitillu. Meerannguugallaravit eqqaamanngiliuk oqaluttuarisartagarput. Aa, tassami puiunngikkaluarpakka. Aningaannguamik oqaluttuaq eqqaamannginnakku. Ass. Ingilaarit. Aana ingerlalertunga aana. Paaviannguaq. Eqqissillutit piffissaqarfigilaariartigut. Aappi. Taamaallunigooruna ukiivimmi nukappiarannguaqarpoq aningaannguamik atilimmik. Taasaraanngooq qaammatip erneranik. Anaananigooq ataatanilu kisiisa illoqatigalugit alliartulerpoq, alliartulerpoq. Taamaalluni tikeraarujooq angussuaq, eqqumiitsorsuaq, qaarsillarneq ajortoq. Isermat puisip neqaanik nerisassippaat. Qalaqqaaq. Orsua qangami kuualaannguarsi. Tikeraartigilerpaat angussuarligooq sunaaffa taannaanani allarsuaq, ajortorsuaq, anersaapilulissuaq. Taamaalluniaasiit qaammatip ernerata ataatakkuit piniariarlutik aallaqqasut angussuaq qaammatip erneranut oqaleriallarpoq. Illit nalunngiliuk illiunnginnavit? Illit allaavutit. Ataatagisorisat puisinut nakersorsuaq. Anaanavit suiaassusaanilluunniit attuisinnaanngilaq. Anaanavit paasigamiuk uimi mangutsivigisinnaanngikkaanni unnulernerani sissamukarpoq. Ujaqqamullu Saattukujuumut allaalluni innarluni utaqqilerpoq. Qaammatip qinngornerisa uppatai eqqormagit immamit pueriallarpoq. Uumasorujussuaq. Affarmik nanorsuaq. Affarmik inussuaq. Immamit qaqiterami anaanat tutsiuppaa. Taannaqa tassani. Qummuttalerpoq. Qummuttalerpoq. Tassa illit taamatut pinngorputit. Illit imaannaanngitsorsuuvutit. Nakuarsuaq pissartaq saperfeqanngitsoq. Nipangerami angussuaq anivoq. Animmat qaammatip ernera eqqarsalerpoq. Uanga, uangaanngilanga. Uanga allaavunga. Uanga angussuanngorsinnaavunga, pissartaq saperfeqanngitsoq. Anaanama kinguaassiutaanilluunniit attuisinnaanngitsumik ataataqarnianngilanga. Puisaannarnullu nakersumik. Allaalluni paasigamiuk anaanani ataatagisorisanilu kamaatileqai. Isermatalu tamaasa toquppai. Toqoreeramiillu anivoq. Sissamut aterami ujaqqap Saattussap qaanut ingilluni tassani taannaqa utaqqilerpoq. Qaammat nuisorlu immamit pueriallarpoq. Uumasorujussuaq. Affarmik nanorsuaq. Affarmik inussuaq. Taannaqa tassani. Faaneq! Faaneq! Taamaasilluni qaammatip ernerata uumasorujussuaq toquinnaqaaq! Taava eqqarsalerpoq. Uannut ataataasorisut tamaasa toquppakka. Immaqamiuna ataataviga tassaasoq qaammat. Taanna tamatsinnut ataatagineqartarpaat. Taama eqqarsariaallaataa qaannaminut ikiterami avalappoq. Kingornalugooq takoqqinneqanngilaq. Ilaasali oqaatigisarpaat. Tappikaninngooq qaammat imissilluariartoq. Qaammatip milaasa killinganni nikorfasoq takuneqartaannarpoq. Tassa illit meerannguugallarit oqaluttuarisartagarput. Eqqaamanngiliuk? Aa, tassami eqqaamalaaraluarpara. Aa, qallunaat silaarussimavoq. Aallarnissat aalajangiulluinnarsimagakku ilaqutariittut akuerivatsigit. Angalalluarnissarnillu kissaallutit. Aajuna Aarnuaq. Angalanerni illersussavaatit. Suminngaanneernernillu eqqaasittuarlutit. Unnuaq innaap pisooqaqisoq. Arnap ernera angutinngoraq. Illumiittut nuannaangaarrateqaat. Aataaquttaserpoq aqaatigaluunniit. Inequnarnermullugooq ajornaqaaq. Qujanarnermullugooq sapernaqaaq. Unnuaq innaaqatsuleqaaq. Qilak panna aamma allaqqoqaaq. Naalassartut taakku nuillarmata. Taarnersuaq taava peerutissaqaaq. Nuannerseqqissaqaaq nunarsuaq. Aammariartulissaqa silarsuaq. Inequnarnermullugooq ajornaqaaq. Mikorinnermullugooq ajornaqaaq. Oj. Nanuan. Aa, ilua orsukulussunnikkunnaarluni. Qallunaat franski hotdogsivianni nerisinnaalluni, oqorsarani aneersinnaalluni. Naamik ippernani kapoorneqapajuppoq. Halløj, halløj. Hej. Tal til mig. Ja, jeg har et spørgsmål. Ja. Jeg er helt ny her. Ja, det kan jeg da godt se. Er du en af dem fra Kina? Kina? Ja, for hvis du er, så taler du allerede rigtig godt dansk. Men jeg kommer fra Grønland. Fra Grønland, okay. Jamen, der kan man da bare se. Jamen, det vælter jo også ind med alle mulige af jeres slags. Sådan noget som kinesere og filippinere og nepalesere og så videre. Altså, og for at være helt ærlig, så kan jeg ikke rigtig kende forskel på jer. Men jeg hedder Paul, og jeg kommer fra Grønland. Og jeg er her for at læse til bygningsingeniør. Forresten, ved du, hvor bygning 4B, auditorium 23C er? Hvad? Altså, jeg forstår ikke rigtig helt, hvad du mener, men altså, Abdullah, min ven. Yalla, yalla. Hvad så der? Hej så. Ved du hvad? Ham der, han siger, han er fra Grønland af. Grønland? Ja. Yalla, yalla. Der må sgu da være koldt der. Åh, til tider. Hej, Josef. Musa, hvad så der? Hvad så? Ved du hvad? Josefine, Josefine. Musa, ja. Ham her, han siger, han kommer fra Grønland. Grønland? Ja. Grønland. Nej, hvor spændende. Er det rigtigt, at øen er helt grøn, og det derfor hedder Grønland? Hold kæft, hvor er du dum, Josefine. Er du blondine, eller hvad? Grønland er jo dækket af is, og det er derfor, isbjørnene er hvide. Og går rundt i gaden, og det er ikke rigtigt. Altså, nu er det sådan, at en af teorierne går på, at Grønland fik sit navn efter vikingen Erik den Røde omkring året 980, da Grønlands sydlige del på det tidspunkt faktisk var bevokset med græs, mos, træer og buske, derfor ret grøn, derfor det grønne land. Men faktisk er størstedelen af Grønland overdækket af indlandsisen, som dækker omkring 80% af de 2.166.086 kvadratkilometer, som er jo Grønlands grundareal. Og der kan faktisk være isbjørn i nogle af vores byer og bygder, som kan være et rigtig stort problem. Og vidste I forresten, da Grønland stemte sig ud af EF, at EF mistede omkring 50% af sin grundareal? Nu er jeg altså ikke helt med. Er Grønland grøn eller hvid? Og hvad har det med FN at gøre? FN? Yalla, yalla. Han sagde EF og ikke FN. Mener du, Grønland er grøn og hvid, som Kina gør? Og det er da meget bedre med en icebergsalat, ikke? Altså, jeg ville bare høre, hvor I vidste, bygning 4B, auditorium 23C er. Hvad skal du da der? Det er, fordi jeg skal have min første forelæsning. Jeg skal blive til en bygningsingeniør og bygge en hel masse broer. Broer? Der er ikke behov for broer. Overhovedet ikke. Der er ikke behov for broer overhovedet. Der er mere behov for en hel masse høje mure, ikke? Nu er jeg altså ikke helt med. Er det mure eller broer, du vil bygge? Og hvor vil du bygge dem hen? Det er hende, jeg snakker om. Der er mange, mange, mange flygtninge, der er valgt derinde, ikke? Nå, dem der. Ja, det er dem. Jo, det er dem. Men kunne I sige mig, hvor bygning 4B, auditorium 23C er? Ja, ja, men først så må du lige love mig en ting. Må du lige love os en ting. At du kommer til vores fredagsbar. Det er bare så cool, ikke? Ja, med fadøl, der var der runde med fadøl og smukke damer. Du skal sgu ikke røre ved mig. Ja, du skal bare komme, og så ryger vi vandpibe, og så tygger vi kat, så du kommer bare, ikke også? Tygger kat? Ja. Ritto. Jamen altså, for at være helt alvorlig, sig mig helt ærligt, har du virkelig tænkt dig at bygge en bro fra Grønland? Fra Grønland? Ja, så mellem Grønland, Danmark og Canada. Altså, nu tror jeg, det vil være lidt svært, men det er faktisk sådan, at vi har tænkt at anlægge en lufthavn i Nuuk. Så skal vi også bygge motorveje i Nuuk. Så skal vi bygge en hel masse broer også. Han faldt for den. Hvad? Det var bare en joke, du ved. Altså, danskerhumor, ikke? Danskerhumor? Ja. Nå, jeg skal til forelæsning, og vi ses. Åh, ja, man, du skal også. Altså, men kunne I sige mig, hvor bygning 4B Auditorium 23C er? Nunalitsikitara eqqumiissusia, eqqumiitsorsuarnik inulisuaq uansoq, taama oqaluinnarpat ilinniarniarlunga tikikkikka, angisoorsuarnik sanaartorusukkama ikaartarfimmiluunerujussuarnik uansoq, taama oqaluinnarpat uanga kalaaleq, taakku qallunaat allamioraara, masuillu kikkunnguugaluartuunersoq, uanga kinanera tulluusimaarna, kalavi kalaaleq inulluavissoq, oqaluttuassalik misilittagaartoq pereersi. Ilisimasooraara masuarni soorlumi allami taamaattoqartoq inorusuppunga nalitsinni maani allami minanga maannakkorpiaq siunissarsuarmi peqarusuppunga nunarsuatsinnik allanngornermi isumak. Nunali tikitara eqqumiissusia, eqqumiitsorsuarnik inulisuaq uansoq. Taama oqaluinnarpara ilinniarniarlunga una tikikkikka angisoorsuarnik sanaartorusukkama ikaartarfigiluunerujussuarnik. Nunali tikitara eqqumiissusia, eqqumiitsorsuarnik inulisuaq uansoq. Taama oqaluinnarpara ilinniarniarlunga una tikikkikka angisoorsuarnik sanaartorusukkama ikaartarfigiluunerujussuarnik. Aa, qilallunga kammalaat. Qaa kammat. Ei. Ererarsuaarta. Sunami atussivarput? Nuannersumik. Nuannersumik. Taannami. Qanormi. Ajugaakkaattunga. Ajugaakkarsuup. Ajugaakkanngooq. Aap, aap. Ima qanormi. Aap. Taanna meeraalluta. Erni naagga qanormi. Ataata aqagu. Aallaleruit. Ilaana sila alianaappat. Aalisarluta. Piliarluta. Ilaana sila alianaappat. Erni naaggali. Aallaleruit. Qilat. Atuarfik qimallugu ajorpoq. Utoqqaliuit. Pikkorillunga. Atorfinikkumaaraqallunaasut. Atorfinikkumaaraviqallunaasut. Ai, ai. Pavia! Illimmi ikaartarfissualiorniarpit? Pavia ikaartarfissualiorniartoq maanngartoq. Kalaaleqatitit ilaanniikkit. Aa, naamik, uanga massakkut universitetimiittariaqaraluartunga. Universitet. Tissisaarivit. Tissisaar universitet. Suna piviuk? Kofoeds Skole pigaakka. Kofoeds Skole pigaakka. Kofoeds Skole pigaakka. Kofoeds Skole. Taamalu issiavissuilu. Kofoeds Skole. Kofoeds Skole. Aa, iluamik. Uanga tunniutiinnarunnanngilanga. Atorfikkaanngussuunga. Eqqarsarluarsinnaasariaqarpugut, siunissamullu takorluuilluarsinnaasariaqarluta. Aa, tarajunnaarlutik. Qallunaajusaarunnarnik pangerniatiaavulu. Hej. Hej. Atagu saneqqutilaarnaq, saneqqutilaarnaq. Aa, qaa, ataasitoqatigilaarniartigu, ataasiinnaq. Ajunngilarmi ataasiinnaq. Skål! Skål! Aa, mamanguar. Aa, Erni Nakkali, aallalooqinak, atuarfik qimallugu ajorpoq. Utoqqalinnguit, pikkorikkuit, atorfinikkumaaravit qallunaasut. Atorfinikkumaaravit qallunaasut. Skål! Kamma paajaatigut nungupput. Paaja nunguppat. Paaja nunguppat. Qanoq paajaatigut? Paajaatigut nunguppatit. Qanoq paajaatigut? Qanoq paajaatigut? Qanoq paajaatigut? Ei, ei, ei. Seqanngilatit. Ei, ei, ei. Iluuninni. Ei, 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 iserikkunnukarta. Utertitsiartorta. Kamma. Qaa, akitsoriartorta. Oqassangatim kamattuila. Aa, aappi, aappi. Qaa, iserikkunnut. Ei, kamma, akitsoriartorlu. Qaa. Tamattornanga asavakkit. Aa. Atorfinikkumaaravit qallunaat. Igguutiga. Uani ilaginniannga. Pujortaatitaarnikuuvunga nutaamik. Qanoq aat? Advokateqarpoq. Asuki. Ilaginniannga. Qanoq aat? Qaa. Nuannisaarujussuugaluarpugut. Nuannisaarluta. Qaa. Ajunngilarmi. Ukiup taarsuata taallimmagu seqineq. Inuit taarmioqaat. Inuit tujormiuteqaat. Nukiillummi sooq sapilermata issimut. Anersaavallu sooq qamilersoq tarrumut. Inuit sanngilleqaat. Ilami qangarsuanngoqaaq. Qallunaat tikimmatali. Inuit sanngilleqaat. Inuit tujormiuteqaat. Oqarmata nutaamik tunissallugit. Anersaamik allamik peqaqqullugit. Inuit sanngilleqaat. Hallo? Hey. Vågn op. HS, HS, melding 3741. HS klar, 3741, kom. Jeg har en beruset her. 3741, det er modtaget. Og? Det er en fiffer. Kom igen. En fiffer. Fuld grønlænder igen fået for meget. 3741, det er modtaget. Vi har en butikstyv i Netto. Lad beruseren ligge. HS slut. Modtaget. Vi ses til billard senere. Sumut tamaat aamma sumut pippa? Isumaqaraluarama tusaamasarsuanngussallunga. Ana, ana, ata, ata, ana, ata, soorlu saperikka. Soorlu saperikut. Sunaana kukkussutiginngipput. Soorlu tornat isigalugit. Nipipalaarsuit tusaallugit. Oqimaangersuataarlunga misingaaralusooq. Timera aggoraallusooq. Anersaara putoorlugu aniakaatikka. naassuseerullunga. Isumassaarutivikkaangama. Toquinnarusulersarpunga. Oqaatsita torneqartut tusartuakkama. Nukillaarluinnartikkaangannga. Atorsinnaanngitsutut misigisarama. Toqorusummersunga. Ataala! Ataata! Ataala! Ataata! Ataala! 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 Seqernulli ammukarnini naasara nukittoqaluunniit ukiullu taarnersuaq qaammariartulersara. Suaq inuit tarnigannut ikummassuaq. Anersaavaannullumi nukissarsuaq. Seqineq qummulaallaqi. Seqineq qummulaallaqi. Seqineq qummulaallaqi. Seqineq qummulaallaqaaq. Siulikka, oqaluttuarisaanerput kulturerpullu puigoraluarpakka. Toqunngilanga, inuunerli toqqarpara. Siulitta silarsuaanniit maannamut siunissamullu ikaartarfilioqatigiilluta ikioqatigiissinnaasuugutta. Siunissami pilersitsissagaluarpugut tamanut inissaqarfiusumi. Kinarsuugaluaruttaluunniit, kinannguugaluaruttaluunniit tamatta inissaqartariaqarpugut. Inuiaat kalaaliusumut sapinngitsorsuuvugut. Sulinitsigut takutitsigut qakeqqissinnaarsuulluta. Kikkuusugut ikiuuttaqaat. Tunuarsimaarata. Ikinngutit piniartuna pingaarneruvusi allani. Ilissimi taakkuugassi siulitta napassutaa. Suleqataalluarisi qakeqqissinnaaqulluta. Ikinngutit sulisartuna. Ikinngutit aalisartuna. Nunarput qaffassarlugu. Suleqataalluarisi. Sulineq tassaagami. Pisuussutitta annersaat. Atorluarlugu pisaa. Makeqqissinnaaqulluta. Angajoqqaat ilissilu qiviarsigit qitornasi. Taakkua tassaagami. Kalaallisut. Kalaallit Inuiaat. Sapinngisorsuuvugut. Ullussaq qanilleqaaq. Aappillereerpoq kangiaq. Suliassaq angeqaaq. Kalaallilli sapinngilaat.